Txoj kev peb los ua lag ua luam nyob rau saum online peb ua tsis laib thiab peb ua tsis tau vim yog nqi twg? Koj tsis nqis tes kom kawg txog koj lub laj lim tswv yim thiab koj tsis nqis tes kom kawg txog koj lub peev xwm. Hnub no koj muaj txoj kev nqis tes kom loj, hnub no koj muaj koj lub laj lim tswv yim kom loj thiab dav. Tab sis koj puas yog ib tug uas hnub no koj yeej paub thiab yeej txawj hais lus, tab sis koj tseem hais rau koj tus kheej tias koj txaj muag, koj tsis paub tham tsis paub hais lus, tsis paub piav tsis paub ua li ub li no? Koj puas yog ib tug uas koj tseem muab qhov ab ntawd los txiav txog koj txoj lag luam? Tij laug yuav muab hau kev tawm rau koj na, koj yuav tsum yog ib tug muaj qhua xa maj tshaj plaws. Kev los ua lag ua luam saum online nws tsis cas pes yuav yog tus tib neeg txawj piav txawj tham, nws yog tus tib neeg nws keej tsis txaj muag. Tab sis kev niaj hnub no koj los ua lag ua luam nyob rau saum online koj yuav tsum nkag siab txog online xwb, koj yeej ok nyob rau saum online, thiab koj yuav tsum ua li cas kom koj thiaj nrov nyob rau saum online. Yog koj yog ib tug uas koj tsis nkag siab tias yuav ua li cas kom thiaj nrov nyob rau saum online, txhua leej txhua tus nws yeej nrov nyob rau saum online tab sis nws nrov tsis yog kab tsis yog kev, nws muaj tua toos tsis tau noj. Tab sis koj puas yog ib tug uas kom muaj tua toos tau noj? Muaj tua toos tsis tau noj yog li cas? Los ua video txhawb siab, ua video tas los ua video hu nkauj nyob rau saum online txhua tsav txhua yam, yog tua toos tsis tau noj. Tua toos tau noj nws yog li cas? Yog koj yog ib tug koj xav paub thiab sau tuaj rau ntawm tus xov tooj 9837763. Yog koj yog ib tug uas koj nyiam txog lub laj lim tswv yim no thiab tuaj kawm nyob rau hauv tij laug hoob kawm xab tua toos, tij laug yuav xam maj pab koj yog koj ua raws li tij laug nqi lus, tij laug hais li cas koj ua li ntawd. Hab pab kas rau koj tias hloov pauv 100%.